Аҟәатәи аџьармыкьа хадаҿы аусура еилашуеит, акәацҭыҩцәа ршьымҭақәа еиҿырхуеит, икнарҳауеит, аахәаҩцәа ирыдыргалоит еиҳа ихаау ахәҭақәа. Дара излаҳарҳәаз ала, акәац аҭирахь ицәырыргаанӡа агәаҭара иахрыжьуеит. Илиа Џьапуа акыр шықәса ҵуеит араҟа аус иуеижьҭеи. Аҿыц шьымҭа ҳаманы ҳанааилак, алабораториаҟны игәаҭаны, акәац аштамп аарханы иақәнаго абӷьыцқәа ҳарҭоит ҳәа ҳаиҳәеит. Ара ҳара ҳа ҳтәоуп иаҳҭиуа, наҟынтә иааҳгаӡом. Наҟынтә иаарготәи анаԥшьацәа нҭалалоит. Ус ҳара ҳтәоуп иҟоу зегьы. Иарбан кәац хкқәоу? Абри аҟатажьы, аҳәажьы, нас акамбашь ажьы, ажәа ажьы, зегьы-зегьы нас егьыхаауп, егьыбзиоуп, абыржәы ачараҿы, ачара ууазаргьы ҳәашьа амаӡам, аԥсуа кәац аҟара агьама змоу егьыҟаӡам. Уи ахаҭабзиара гәарҭома? Аха уи зегьы аврачцәа, алабораториа ҳамоуп, хәнапык иҵысуеит, нас ҳҿы иааиуеит, нас ҳара ҳақәгыланы иԥаҳхуеит, ажәлар рыԥшӡала анцәа ирзыҟаиҵааит. Мышкы, ҩымш уаҳа инхаӡом акәац. Ҽнак иаразнак изҭаху акәац игоит уажәы. Хәыҷык ашорақәа аныҟоу, нас аҳәажьы иҭаргалоит аурыс итәы, идырҵаауеит. Аҳәажьы ҳара ҳҿы зегьы раҳа ицқьоу аҳәажьуп. Ацәа каԥсоит, аҳа каԥсоит, араса каԥсоит, ҳажәлар рҿы иҭарҵо цқьазароуп, уи зегьы ашьцылахьеит, ииҭаху ажьыхәҭа здыруеит уаҩы дааир. Абри иҭахуп, абри иҭахуп, ус. Аахәаҩ азин имаӡам иааихәо акәац напыла акьысра ҳәа азгәеиҭеит Илиа Џьапуа. Абри ббома, абри алабақәа? Абри сара аусура салагеижьҭеи хә-поколениак аус рыцухьеит. Абри иқәуп. Абри напыла уалакьысыр ҟалаӡом. Нас изгәамԥхаз ыҟоуп, аха алаба зықәу ианиуалак иаашьҭыхны абас инаирҳәаар ҳәа ииҭахуп. Кьылак акәац шаҟа иркуеи шәыбҿы? Кьылак акәац уажәы абри бахәаԥш, сеиԥсырбода, абри аԥалгыды ҳәа иашьҭоуп. Ари зегьы ирҭахӡам. Абри ажьашә абрахь иаду, абрахь иаду, хәыҷык иацаҳҵоит. 500, 400, 350, 300 ҳәагьы инаҳгьо. Аслан Адлеиба 15 шықәса инареиҳаны иҵуеит акәац лаха инапы алакуижьҭеи. Иҟалахьоума абри акәац ибзиаӡам ҳәа идыргьежьны? Мап, мап. Лично са сҟны иҟамлаӡац, даже абра сҩызцәа аҷкәынцәа игылоу рҟынгьы аӡәгьы иаан исымбаӡац акәац дырхынҳәуа. Зныктәи ашьыра ҽнак ҩымш рыла ишәзыҭиуама, мамзаргьы? Ҽнак ҩымш рыла ианаҳҭиуоуп, мчыбжьык ианаҳҭиуоуп, мышкы ианаҳҭиуоуп. Ну, ауаа шыҟоу еиԥш, аторговля шцо еиԥш. Ажәларгьы рацәоуп сынтәаха, уи аҟара ихәахәӡам. Дасу ҳаклиентцәа ҳамоуп, иаауеит, убырҭ иргоит. Арҭ Иарбан кәац хку еиҳа ирҭаху ауаа? Аговиадина. Иара убас ҳрыҿцәажәеит аџьармыкьаҿы ахш лыцқәа зҭиуа ахәаахәҭыҩцәа. Дара ражәақәа рыла, есҽны аветеринартә-санитартә ҭҵаара лабораториа аусзуҩцәа шьыжьнаҵы аалыҵ ахаҭабзиара гәарҭоит. Всё домашнее. У меня есть и своё, и покупное. И, ну, клиенты, которые приносят. А так проверяют каждый день нам обязательно. Нам дают бумагу, просто пока нету их. А так. А как проверяют? Берут забор с каждого кружочка? Ну, сейчас прямо за каждого не берут они. Ну, за продукцию обязательно проверяют, обязательно. Аџьармыкьаҿы аҭыҩцәа ҳанрацәажәо анаҩс ҳаҭааит аветеринартә-санитартә лабораториа. Уи аиҳабы Вадим Шамба иажәақәа рыла, алабораториа мыругала еиқәыршәоуп. Уи иабзоураны ашьыжь асааҭ 6 инаркны аџьармыкьахь иаарго ахш аалыҵ, акәац, аԥсыӡ, ацха ҭырҵаауеит. Акәацқәа шьымҭан абра инаргалак рызегьы анализқәа зегьы ҟаҳҵоит. Лабораторно зегьы хыжьны иоуҳажьуеит. Трихинеллоскопиа инамаркны рызегьы биохимический аума, хыблагь рызегьы излаҟаҳҵо зегь ҳамоуп, зегь ҟаҵаны, иаужьны, аштампқәа рықәҵаны иоуҳажьуеит, ажәлар иаархәоит. Есҽны имҩаԥыжәгома агәаҭара? Есҽны имҩаԥаҳгоит, иҿыцны иааиуа атауар, ахәы, нас, акәац знык иаҳҵаз адырҩаҽны анализ ҟаҳҵаӡом, аха игәаҳҭоит баша. Егьыс иааиз есыҽны игәаҳҭоит. Ахш аалыҵқәа гәаҳҭоит, специально алабораториа ҳамоуп, бруцеллиоз ахш гәаҳҭоит. Алабораториа аусзуҩцәа аалыҵ гәарҭоит. Дара ражәақәа рыла, иҟалалоит афактқәа аалыҵқәа рхаҭабзиара анҽеим. Усҟан уи аҭирахь инарышьҭӡом. Акәацума, аҳәоума, ичмазиу, иаразнак акт иҩны, актқәа ҩны, актқәагьы исымоуп инҵаны, рнапқәа нҵаны иҩны ирымаҳхуеит. Абыржәы аҵыхәтәантәи аамҭазы убас еиԥш ахҭысқәа ҟалахьоума? Ну, ари абжьара иҟамлаӡацт. Иаҳҳәап, нас, абыржәы акәац арахә шьны иаазгаз ибзиаӡам ҳәа аниашәҳәа, убри ихы шԥамҩаԥигои? Ну, ҳазегь ҳаԥсуаами, иара абри изоумыжьи, нас иурбароуп, ицқьа иаҳәаны еиликаауеит, нас убри еилкааны ахлорка ақәԥсаны адырҩаҽынгьы дааины дахәаԥшуеит. Убри адырҩаҽны данааилак инибалакгьы, ахлорка ақәԥсаны инибалакгьы, нас игәы акалашәа иҟалоит, нас ҳарҭ акт еиԥш аутилизациа ҟаҳҵоит. Иара убас ҳара ҳрыҿцәажәеит аџьармыкьа агәҭаны, мамзаргьы уи акәша-мыкәша акарпыжә зҭиуа ахәаахәҭыҩцәа. Акарпыжә знитратқәа гәаҭатәу аалыҵуп. Уи кьылак аҿы 60 миллиграмм ианахыс, ауаҩы игәабзиара иаԥырхагахар алшоит. Ахәаахәҭыҩцәа ҳрыҿцәажәеит. Дара реиҳараҩык алабораториа аусзуҩцәа раалыҵ шгәарҭо атәы рҳәеит. Уимоу, уи зырҵабыргуа аршаҳаҭгақәагьы ҳдырбеит. Аха аус ҳуанаҵы ҳара иаҳԥылеит заалыҵ гәарымҭаз ахәаахәҭыҩцәагьы. Очамчыра илырҳәаны убрантәи иааҳрыхеит сашьеи сареи. Иара ажәла аагоуп Турциантәи. Иарбан жәлоу иахьӡи, иарбан хкы? Иара Кавган ҳәа иоуп, ҳарбзакьоуп иҳамоу, ари аԥсуа шьынтәоуп. Рыхәқәа зеиԥшрои? Ахә 60 ҳәа иаҳҭиуеит. Есҽны араҟа ишәҭиуама? Аиеи, есҽны. Ахаҭабзиара зеиԥшроу, игәазҭода, игәарҭома? Даара ибзиоуп, даара ибзиоуп. Игәазҭода, хылаԥшра азҭода? Хылаԥшра ара нас иааиуеит аҷкәынцәа, игәарҭоит, цәгьала ихаауп рҳәеит, сыздырам, иахьынӡа. Игәарҭома, апробақәа? Ус макьана аӡәгьы дысмыдҵаалац. Аӡәгьы игәеимҭаӡацт ус. Егьыс иаасхәо ажәлар роума, аҷкәынцәа роума, зегьы ибзиоуп рҳәоит. Аус ҳуанаҵы ҳлыҿцәажәар ҳҭахын акарпыжәқәа рхаҭабзиара хаҭала игәазҭо, аха дҳақәымшәеит, ишҳарҳәаз ала, лара агәаҭарақәа рахь дыҟан. Шамахамзар, ирҭиуа аалыҵқәа зегьы, ашәыр, ауҭраҭых, ахәысхәа уҳәа, ирылоу анитратқәа есҽны игәаҭалатәуп. Аҽаҩра бзиа ҟаларц рхы иадырхәоит еиуеиԥшым анитратқәа злоу аминералқәа. Урҭ рнорма ианеиҳаха, ишҳамны ауаҩы ичеижь иалалоит. Ицәгьоуп мышктәи ҳусурала иааҳхәо аалыҵ ахаҭабзиара зеиԥшроу аилкаара. Аџьармыкьаҿ игәарҭо ыҟоуп, иҟоуп игәарымҭо, аха амҩан ирҭиуа, егьырҭ адәқьанқәа рҿы ирызнарго уҳәа аалыҵқәа астандартқәа иахьынӡарықәшәо атәы аҳәара уадаҩуп. Лаура Қаԥшьԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.